Top número 5 mejores efectos de sonido en el anime. Y antes de que digan algo, yo sé que hay muchos efectos más en la industria del anime, así que no se preocupen porque habrán otras partes más adelante. Número 5. Saguardo. Honestamente lo pongo en el top 5 porque considero que los sonidos de los siguientes puestos son mejores, pero eso no quita que sea el peor. Número 4. Angel Attack. La verdad no estaba seguro si ponerlo dentro del top porque tenía dudas sobre su versión original y el remake que le hicieron, por lo que decidí poner ambas versiones y ustedes juzgarán por su cuenta. Número 3. Enuma Elish. Estoy seguro que este ya lo conocen, pues no falta en ningún top de este tipo, y el único debate es si le gana al que viene después de este, pues en todos los videos siempre le queda por encima. ¡Enuma Elish! Número 2. Noble Phantom. Ahora sí entramos con los poderosos, y es que Fate tiene muchos efectos de sonido bastante buenos. Si estás viendo este video con auriculares, te pido que le subas todo el volumen y disfrutes porque esto es una belleza. Y ya para finalizar, quizás algunos de ustedes no opinen lo mismo, pero yo lo quise poner en el top número 1 porque a pesar de ser corto, es lo suficientemente bueno como para merecerse este lugar. Así es, estoy hablando del Crimson Moon de Benimaru en Fire Force, y es que la verdad este anime se pasó con los efectos de sonido porque madre mía los efectos que tiene. No los molesto más, los dejo con el top número 1. Y pues bueno, espero que les haya gustado este video. Si es así, dejen su like.